Lumbai ka takuk te buk song hai hai phapika Dipok Entertainment. Tini ni video ungkai reaction video Gusai Mohan Jamatia Norna ang phunugui tongo screen on phunuk nai photo phata Gusai Mohan Jamatia ko o musuk ni bumung no Gusai Mohan Jamatia bomia ni video tamin chaika o jitok thar jangmani je o jitok thar jangmani Bishal Chongbai bo ajaga tamini reaction rika WhatsApp ukle naidi norok pori naidi message kai tam saka Dipok no si tok thar like paisinai tar mane bo ano si tok thari paisinai o bai kai reaction dibu o je Gosiram Jamatia o Gosiram Jamatia botamni sa le bini number rok nai naidi obono bumung bamang Gosiram Jamatia number last to 7267 angasung sasinu Gosiram Jamatia ni phone number te bini mukhang to already norok nugui tongkhana screen o rijak obono Gosiram Jamatia bini nok bojaga killa rokong thana bono angasung sangai sui buslui Gosiram Jamatia norok hai sui joduni hinmot tongkai Dipok on record chau manjak di angbai bujgade nung dana tok thorna ni saka hinmot tongkai Gosiram Jamatia nung ang hai Dipok bai manjak di salsa bujgade norok hai sui no ang salsa rotugui tiklai nai sui buslui Gosiram Jamatia angar grubok oba hai buthal laimani chaya ni satani nung tam saka nung ano si tok thar paina hinoi nung WhatsApp sau obai sui busli hinmot takai manjak di bujgade angbai Gosiram Jamatia nung jodino hinmot takai manjak di asunu sau nini busuk power tong bujgade nung dana tok thar paina ni sa Gosiram nung dana tok thar paina ni sa hinmot takai manjak di norok hai sui busli salbai kai gurubo buba garanamang kutugu te ti pramo thanamang kutugu bujgade ti pramo thana kutuk kai angkisa egan chop busa kai norok ano chaje angoi tini norok ano tami saga tok thari painani tok thari painani hinmot tangkai manjak di nonang rotugui tiklai nai Gosai Mohan Jamatia nung hinmot tangkai angbai salsa manjak di bura kalapan nono piogia bujgade nung bura angi thangpan nono piogia amsung no kok on record chau hinmot tangkai video khai kok sadang bai bujgade nini WhatsApp je atar patar kok sanai teke cha tongo linu buba garano kotuk nai Durpa Jamatia hinoi asan repel khai tongo bini bagai ang tabuk saya ko next video rogo ang tu bunai tebo tongo koekta Jamatia rok tongo sal phaikai buba garana mang attack khainai buba gara tamni bagai tipra mota khaka tamni bagai tipra sano ore pore khaika mang tuyoi noroni reaction aboni jotonu kaisa kai jawab rinai buji gada tini ni bagai video asuno Gosai Mohan Jamatia nung hinmot takai manjak dang bai nung ana tok thanna nin chagana nung tok tor paidi oklok tu ya busang ti faidi apsong sai ang video no mutak sinai khulombai ka jotno